Oke, scrap shear excavator. Kita pasang lengannya, kemudian kapnya. Kita mulai menghancurkan bagian atap, kemudian bagian depan, bagian belakang. Kemudian kita pasang roda, kemudian kita pasang krennya. Oke, ini truk yang sebelumnya tadi ya. Oke, truknya sudah kotor, kita bersihkan. Kita pasang bagian roda belakang, kita pasang mesinnya, kita pasang roda bagian depan, kita pasang forklift. Oke, scrap shear excavator. Kita pasang lengannya, kemudian kapnya, kemudian mesinnya, kemudian rodanya, torolnya, kemudian capitnya, kemudian lengan bagian atas. Selanjutnya, kita udah memasangnya. Selanjutnya, scrap shear excavator mengisi bahan bakar. Oh, tidak cocok. Oh, tidak cocok. Oh, yang berwarna biru baru cocok. Kita tekan dan isi 1, 2, 3, 4. Yeay, sudah terisi. Selanjutnya, eksavator akan menjalankan tugasnya untuk menghancurkan sebuah bangunan. Kita mulai menghancurkan bagian atap, kemudian bagian depan, bagian belakang. Kemudian kita hancurkan lagi yang sisanya. Kemudian daerah pohon-pohonnya, kemudian kita capit lagi pagarnya. Kita akan capit pagarnya. Oke, muncul api. Ya, selesai. Eksavator harus dibersihkan agar terawat dengan baik. Kita bersihkan bagian-bagian yang berkarat, kemudian kita cat ulang kembali, kemudian kita cat kembali, dan kita cat kembali. Yeay, sudah bersih eksavatornya. Scrap shear excavator. Kita lanjut ke dump truck. Kita isi bagian belakang, roda pertama, roda kedua, roda ketiga, kemudian bagian atap belakangnya, kemudian bagian depan ke depan. Oke ya, udah berhasil. Selanjutnya, truk sedang berjalan. Jembatannya ditutup kembali, dibuka, kemudian jalanan dibersihkan. Ada orang yang memasang lampu. Iya. Oke, truk maju dan truk maju. Oke, selanjutnya dump truck membersihkan hasil tadi yang sudah dibongkar sama scrap shear excavator. Kita ambil satu persatu semua barangnya. Kita ambil satu persatu, turunkan dulu damnya. Kemudian kita ambil satu persatu. Ya, kita masukkan semuanya. Masukkan lagi bongkahan-bongkahannya. Kemudian truk mundur ke belakang. Kemudian menarik damnya. Kemudian maju. Damnya kotor, kita bersihkan. Kita beri busa dulu. Kita bersihkan busanya. Sampai bersih semua busanya membersihkan dengan pembersihnya. Kemudian kita siram dengan air. Sampai bersih semua sisa-sisa busa. Yeay, sudah bersih dump trucknya. Oke, kita lanjut ke bulldozer. Bagian atas kita rakit, bagian mesin kita rakit,
bagian rangka bawah kita rakit, bagian roda rollnya kita rakit, kemudian bagian pengangkutnya kita, berhasil. Lanjut teman-teman, kita isi bahan bakarnya. Yang mana yang cocok mengisi bahan bakarnya? Kita coba yang berwarna warna biru. Oh, tidak cocok. Berwarna kuning. Oh, tidak cocok. Berwarna merah. Cocok. Kita tekan 1, 2, 3, 4, 5. Oke, sudah berhasil. Lanjut, bulldozer maju. Bulldozer membersihkan rumput. Ya, dibersihkan dengan bulldozer. Bulldozer mendorong semua rumput. Kemudian Eksa akan mengeruk tanahnya untuk persiapan membangun rumah bagian pondasinya, ya teman-teman. Oke, bulldozer kita bersihkan setelah dia bekerja. Kita bersihkan bagian atas, bagian bawah, kemudian di bagian dekat roda yang bertagar, kemudian kita semprot atau kita cat ulang dengan semprotan. Oke, sudah kembali mengkilat, menjadi bagus lagi. Kemudian kita lanjut merakit dump truck. Pasang rodanya, kemudian bagian kap depan, kemudian bagian belakang. Kita isi lagi bagian mesin untuk bahan bakar dan mesin bagian belakang untuk damnya. Kemudian maju, selanjutnya dump truck berjalan. Setelah dia berjalan ada kotoran, kita bersihkan dulu. Dump truck maju lagi. Oh, ada roda-roda. Kita pasang dulu, roda mobilnya lepas. 1, 2. Oke, maju. Oke, lanjut maju. Oke, yang hasil ekskavator tadi kita tutupin dengan pasir. Oke, sudah selesai. Balik lagi dump trucknya. Balik lagi kita isi batu-batuan kecil. Setelah batu-batuan kecil kita isi dengan tadi pasirnya udah kotor ya, dump trucknya kita bersihkan dengan sabun. Kemudian kita bersihkan busa sabunnya dengan busa. Ya, itu yang busanya kita bersihkan semua. Kemudian kita bersihkan sisanya dengan air. Oke, sudah berhasil. Oke, lanjut. Kita lanjut ke alat selanjutnya. Wah, ini namanya kren. Kren fungsinya untuk mengangkut barang-barang. Ini kita pasang mesinnya, kemudian kita pasang kapnya, kemudian kita pasang roda, kemudian kita pasang krennya. Dan kita pasang bagian belakang. Sudah berhasil. Lanjut, kita isi dulu bahan bakar. Wah, yang kuning nggak cocok, biru nggak cocok, merah cocok. Ore, kita isi. Kita tekan 1, 2, 3, 4. Sudah terisi. Kita tutup, kita lanjutkan. Kita pasang tiang-tiang besinya, ya. Kemudian kren akan mengambil besi-besi atau bagian pipa-pipanya, pipa-pipa besinya untuk menjadi kerangka rumah. Ya, krennya ambil lagi, kerennya.
Iya, lagi kita ambil kerennya. Oke, sudah berhasil. Lanjut kita bersihkan kerennya. Iya, yang kotor-kotor kita bersihkan, yang sudah berkarat. Kemudian kita cat ulang dengan cat semprot. Sudah berhasil dan bersih. Kita lanjut ke alat selanjutnya. Ini kita lanjut memasang cupnya, namanya concrete pump. Kita pasang pumpnya, kita pasang rodanya, kita pasang mesinnya, kemudian kita pasang roda keduanya lagi, kita pasang lagi bagian bahan bakarnya. Kren berjalan ya, kita jalankan. Ada air, kita bersihkan airnya dengan memasang ventilasinya. Kemudian ada batu, kita hancurkan batunya. Oke, sudah bersih jalanan, kita lanjut jalan. Oke, kita lanjutkan memasang pondasi rumah. Kemudian kita semen pondasi rumah tersebut dengan kemudian kita pasang semen semuanya, teman-teman. Iya, sudah terisi dengan semen. Ya, sudah terisi. Kita bersihkan selanjutnya. Kita bersihkan busanya. Sudah bersih, lanjut kita bersihkan dengan air. Ya, sudah. Oke, bersih. Kita lanjut membangun rumahnya dengan truk selanjutnya, yaitu truk. Kita pasang rodanya, 2 rodanya. Ya, kemudian bagian bahan bakar, kemudian bagian kap depan, kemudian kita pasang bagian belakang. Oke, lanjut kita bersihkan, kita isi bahan bakarnya. Oke, pas berwarna biru ya, langsung 1, 2, 3, 4. Oke, lanjut, kita lanjut. Truk mengisi dengan bata, dengan untuk bagian dindingnya. Oke, sudah dibangun, membangun rumahnya. Bagian dinding sudah terbangun. Truk membawa lagi kayu-kayu untuk bagian atasnya. Oke, bagian bawah ya, bagian lantai. Kemudian truk membawa apa lagi nih, teman-teman? Ini kayu untuk bagian atas. Lain, ini untuk corong rumah ya, untuk keluarkan asap. Wah, kita bersihkan. Kita bersihkan dulu. Kita cat kembali. Kita cat lagi. Kemudian truk sudah bersih. Kita lanjut ke alat selanjutnya. Oke, truk lagi ya, tapi truknya berbeda, kap di belakangnya ya, lebih panjang. Rodanya kita pasang, kita rakit lagi rodanya, kemudian kita pasang bagian belakang beserta bahan bakarnya. Kemudian truk berjalan. Ada jembatan. Kita rakit dulu jembatannya ya. Oke, tiangnya kita pasang. Tiang bagian kanan kita pasang atau bagian bawah dulu. Oke, bagian bawah dulu. Kemudian penguatnya tiang bagian kanan. Kemudian lanjut ke tiang bagian kiri. Oke, sudah terpasang. Lanjut berjalan. Ada tumpukan kunci dan kita bersihkan dulu, kita ambil ya. Lanjut. Oke,
Selanjutnya truk membawa kayu untuk memasang bagian atap. Oh iya, sudah terbangun bagian kerangka atapnya dengan kayu. Kemudian kita lapisin bagian dinding-dinding kayunya. Oke, selanjutnya truk membawa lapisannya ya, lapisan bagian luar. Kemudian truk sudah kotor, kita bersihkan dulu. Kita bersihkan dengan busa. Kemudian kita bersihkan busa. Ya, kita gosok-gosok. Kemudian kita bersihkan dengan air. Sudah bersih. Kita lanjut ke alat selanjutnya. Alat selanjutnya adalah kren truk ya. Tadi kerennya aja, sekarang ada kren truk ya. Kren truk. Kita pasang krennya, bagian bagian kemudian bagian tangki bahan bakar, kemudian bagian kerennya, bagian kren bawah, ini bagian ban, ditambah ban lagi. Ini kita pasang alat bagian bawahnya, kemudian bagian belakangnya. Oke, kita lanjut. Kita pasang isi bahan bakar. Oh, tidak ada yang cocok. Yang merah baru cocok isi bahan bakar. Kita tekan teman-teman. 1, 2, 3, 4. Oke, sudah berhasil. Lanjut. Kita isi. Ya, keran membawa bagian atap. Keran truknya. Oke, bagian list bagian depan ya. Kemudian tambah lagi list yang kecil, diangkut dengan truk keren. Oke, sudah berhasil. Rumah sudah mulai terbangun dengan sangat cantik. Kemudian ada dump truk yang lain menaruh bagian atap, kemudian merapikan, memasang genteng atau bagian atapnya. Kemudian truk sudah kotor, kerennya kita bersihkan supaya rapi. Kita bersihkan kerak-keraknya yang agar, kemudian kita cat ulang. Oke teman-teman, ini sudah berhasil dicat. Oke, berhasil. Terima kasih teman-teman. Kita lanjut ke alat selanjutnya. Oh, ini truk yang ada jeruji-jerujinya ya. Kita pasang ban, kemudian kita pasang kap bagian depan, kita pasang bahan bakar, tangki bahan bakar. Sudah berhasil. Lanjut. Oke, truk sudah berjalan. Aduh, ada tumpukan jerami. Kita bersihkan dulu. Ya, tuh ternyata tumpukan pasir. Kita bersihkan dengan skop tadi ya. Oh, ada tumpukan batu bata ya. Kita ambilin dulu, kemudian diambil. Oke, selanjutnya kita melanjut membangun rumahnya. Kita lanjut ya membangun rumahnya. Kita pasang jendela-jendelanya yang dibawa sama truk. Sudah. Oh, kita pasang lagi jendela lagi. Jendelanya kita pasang lagi. Oke, kotor ya truknya, kita bersihkan dengan busa dulu. Kemudian kita gosok-gosok busanya dengan alat penggosoknya ini seperti kanebo ya, bersihkan semuanya. Kemudian sisanya kita bersihkan dengan air. Sudah bersih. Lanjut ke alat selanjutnya. Oke, kita lanjut truk ya lagi ya. Kita pasang roda bagian depan, roda bagian belakang, roda bagian belakang lagi, kemudian bagian belakang mesin, benda bagian belakang, dan kap bagian depan. Lanjut. Oke, kita isi bahan bakar.
Oh, tidak cocok. Dia mintanya warna kuning? Bukan. Dia minta berwarna berwarna hijau. Kita tekan 1, 2, 3, 4. Berhasil. Selanjutnya, oke, truk membawa apalagi nih ya teman-teman. Oh, dia membawa batu alam yang dipasang di bagian dinding-dinding luar. Oh, dia memasang apa lagi? Pelapis bagian dinding luar ya teman-teman. Kemudian membawa pernak-perniknya. Wah, dia sudah membawa melengkapi ya. Sekarang jadi kotor, kita bersihkan. Sudah bersih, kita siram, kita semprot dengan cat. Oke, sudah bersih teman-teman. Selanjutnya, alat selanjutnya yang bernama truk kembali ya, leader car. Jadi dia berfungsi untuk membawa seperti tangga ya. Tuh, kalau lagi kita pasang bannya, kita pasang kap bagian depan ya, ini seperti tangganya, dan kita pasang pernya. Oke, berhasil. Oke teman-teman, lanjut. Oh, ada tumpukan tumpukan pohon, kita bersihkan. Oke, diambil sama kran truknya ya. Oke, sudah bersih. Kita lanjut teman-teman. Oh, ada tumpukan ranting pohon, diambil sama crab excavator. Oke, kita lanjut membangun rumahnya. Sudah sangat cantik. Kita tambah apa lagi ya teman-teman? Oh, kita cat bagian depannya. Oke, sudah cantik rumahnya. Kita tambah apa lagi nih ya? Oh, ini talang air ya. Oke, ini truk yang sebelumnya tadi ya. Oke, truknya sudah kotor, kita bersihkan. Kita bersihkan busanya, kita gosok-gosok mobilnya, kemudian kita bilas dengan air. Oke, sudah bersih. Lanjut teman-teman. Yang alat terakhir ya, ini adalah forklift truck untuk mengangkut barang ya. Ini bagian kap yang kita pasang bagian roda belakang, kita pasang mesinnya, kita pasang roda bagian depan, kita pasang forklift. Oke, maju forklift. Oh, kita isi bahan bakarnya. Warna hijau tidak cocok, biru tidak cocok, ungu cocok. Kita isi, tekan teman-teman. 1, 2, 3, 4. Hore, sudah terisi bahan bakarnya. Kita lanjut membangun rumahnya. Forklift membawa apa ya? Oh, dia membawa lantai bagian depan ya. Oke, dia membawa apa lagi nih? Oh, dia membawa batu-batu ya untuk halaman bagian luar. Oke, forkliftnya kotor, kita bersihkan bagian-bagian yang bertagar. Kemudian kita cat ulang sesuai dengan warnanya ya. Kemudian oke, sudah berhasil. Terima kasih teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe video ini, YouTube ini, dan bagikan ke teman-teman. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa lagi. Dadah teman-teman.